Press release, kumakaŋo meŋ bota naŋ Independent Electoral Commission. Independent Electoral Commission be taama la bankoo la constitution la bundaa 193, Constitution of the Republic of the Gambia, Section 9 of the Local Government Act. IEC, i be karte fayoo, ɲiŋ area council karte fayoo, i be a ke la bankoo bee kaŋ, kansuloolu ko moo 120, kartoo be fayi la wo bundaa le to, woodoo le, wo kaabiiloo le to, karte fayi kaabiila 120, bankoo bee, be kartoo fayi la wolu to, April karoo tili 12. Londiroo puru ka i la candidateoo londi, wo be dati la March karoo tili 13 ka taa tili 17. Wo kamma la, nomination forms, wo lemu foomoolu meŋ ye a loŋ ko puru i be loo la kayitoolu meŋ na, i ko mennu lafita loo la, i be fintindi la ka kumaasi Teneŋ luŋ, February karoo tili 12, ka taa Sibitoo, March karoo tili 17. Ɲiŋ foomoolu i be i dii la free, aduŋ fanaŋ i be taa la, i si taa noo IEC la regional officeolu to, meŋ fele Banjul, Kanifing, Brikama, Kerewan, Mansakonko, Janjanbureh aniŋ Basse. Chairmano IEC, Alhaji Alieu Momar Njie, wo le ye a siiɲaa. Star FM radio be a la sanji 6 jura la, beŋ baa la meŋ be ke la Kairaba Beach Hotel, meŋ ye a loŋ ko a be ke la March karoo tili 9. Wo kamma la, tiketoolu be sotoriŋ saayiŋ i be mennu be a fo kaŋ Star FM radio to, 200 dalasi 50 doroŋ, janniŋ a luŋ teema. Mennu lafita kuma koteŋ, 734-8002 doroŋ, niŋ i si ɲoo moyi. N si naa naati kibaaroolu to bankoo kaŋ, kibaaroolu be futa kaŋ hani bii Foroyaa newspaper ma, ka a yitandi ko Aisha Jallow, meŋ mu General Sol Badji la musoo ti, i ye a muta le. A be bulu to le ɲiŋ tembeŋ Criminal Investigation Unit, CID-olu bulu, mennu be Brusubi Police Station. A kuwo keta nuŋ ɲiŋ karoo tili 12, wo lemu kunuŋ ti, talantaŋ waatoo, aduŋ wo dankeneyaata ɲiŋ kibaari bundaa ma le. A kibaaroo ye ɲiŋ yitandi fanaŋ ko de, i ye task force meŋ londi, task force registry, wo lemu alifaa kafoo meŋ londi, meŋ ye safeeroo ke soto feŋolu la. Wo le be taama kaŋ, aduŋ wo be taama kaŋ luwaa koto, meŋ do na Justice Ministry, wo le ye a luwaa, wo le ye wo bundaa londi. Wolu le ye General Sol Badji la musoo muta. Meŋ ye a loŋ ko a lafita, General Sol Badji, a la ɲiŋ musoo muta, a lafita a la feŋolu yorondi la, ka i bondi a la bijiloo koridaa to, ka a samba koridaa doo to meŋ fele Old Yundum, Coastal Road. I ye a tara a la ɲiŋ musoo Aisha Jallow, i ko a ye a tara buŋ kono le. I ye a ɲininkaa a la siloo mu muŋ ne ti wo dulaa to, a ye ɲiŋ yitandi faŋ ko a naata puru ka a keemaa la feŋolu le bondi jee. Wo tumoo le i ye a dandaŋ puru ka dulaa to daameŋ ye a loŋ, a ye wo feŋolu samba daameŋ, a ko i niŋ a taata jee le, a ye wo feŋolu dundi daameŋ. Wo temboo le, i taata a tara, i ye feŋolu tara jee. Wolu kono, wo le ye poliisoolu daa bula kuwo kono, a kisikisiroo kono ɲiŋ tembeŋ, mennu ye a loŋ ko a kulloo ye a dii ɲiŋ newspaper la. Foloo foloo, i ko i taata wo koridaa jiibee, daameŋ ye a loŋ ko, i ye ɲiŋ muta ko, feŋ te a koridaa kono nuŋ, biriŋ i taata jee, a ka muluŋ, i ye a mulunte i fee ko, feŋ te wo buŋ kono nuŋ. Bari i taata a tara ko, feŋ doolu bi jee le, buŋ kono nuŋ, kibaari taalaa ye ɲiŋ yitandi. Aduŋ a ye ɲiŋ yitandi fanaŋ ko de, ate ɲiŋ General Sol Badji la ɲiŋ musoo Aisha Jallow, i ko a niŋ baadiŋ doo, Sol Badji baadiŋ doo le mu, i ye wolu le muta ɲoo la, i ye i dii CID-olu la, mennu be Brusubi Police Station, puru ka ɲiŋ kuwo wisitee baake. I ye i samba police, puru ka i ɲininkaa, aduŋ i ye a yitandi fanaŋ ko de, Sol Badji la ɲiŋ musoo, i ko a ye bankoo bula le nuŋ hani janniŋ karteo ka fayi. I ko a be sabati nuŋ Dakar le, Senegal. Daameŋ ye a loŋ ko a naata muru naŋ puru ka Sol Badji la feŋolu bondi wo koridaa kono ka i samba dulaa doo to. N na kibaari taalaa meŋ be ate ɲiŋ Foroyaa ye, wo naata a yitandi ko de, wo buŋ fuloo, wo apartment fuloo, i ye a tara ko wolu saayiŋ i be jee kantariŋ baake le. Armed Police Intervention Unit, wo lemu PIU ti, jooraŋ le be i bulu, wolu le be ɲiŋ dulaa fuloo kanta kaŋ, Sol Badji la ɲiŋ dinkiraa fuloolu. Aniŋ ali hakkiloo be a kaŋ, General Sol Badji, a borita nuŋ aniŋ Yaya Jammeh tumoo la, biriŋ wo boyita, a la musoo fanaŋ bota jaŋ ne, a taata Senegal. Janniŋ faŋ president karte fayoo ka ke, fo Yaya Jammeh be bo la jaŋ. Wo temboo, i bi taa kibaari buŋ to, i bi taa safeeroo la tumoo meŋ na ɲiŋ kibaari kayitoo, poliisoolu la PRO, Superintendent David Kujabi, i ye a kili puru ka a kuwo seneyandi ɲiŋ kuwo, bari a ye ɲiŋ fo ɲiŋ kibaataala le ko, ate maŋ wo kuwo kalamuta. A ko aduŋ i maŋ a dankeneyaa fanaŋ, aduŋ i maŋ a dankeneyandi foloo, puru a ko kuwo tardeta, kuwo la tardewo kamma la fanaŋ. Hani bii, kibaaroolu to, i ye a yitandi ko National Water and Electricity Company, NAWEC, i ye siɲeeroo ke mega 13 la, kuraŋ supply o contract o meŋ ye a loŋ ko i niŋ Turkey la company baa meŋ i ka a fo a ye Karpower. Ate beŋo, a keta nuŋ teneŋ luŋ le, February karoo tili 12, Ministry of Petroleum la koridaa baa to, wo bunjaŋ ɲimmaa meŋ fele Burusu Milton Table. A contract o, a yitandi alifaalu meŋ be NAWEC, i ko a kambeŋo loota, meŋ ye a loŋ ko a bi taa fo sanji 2. Minister of Energy, Honorable Fafa Sanyang, a yitandi ko ɲiŋ kambeŋo mu ɲaatotaa baa le ti mansakundaa ye, puru ka a je ko, ka kuraŋ laamaaniyaariŋ soto bankoo kaŋ, kuraŋ siiriŋ soto bankoo kaŋ, ka kuraŋ soto meŋ ye a loŋ ko a japansoo te wara la moolu kaŋ, a te duŋ na moolu la baake a jooroo to, ko ɲiŋ mu simfaaɲaa doo le ti, Gambia mansakundaa be meŋ ke kaŋ. Ka a je ko bankoo la fankoo ye yiriwaa, ɲaatotaa fanaŋ ye soto bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko a maŋ soto noo ɲiŋ bankoo kaŋ sanji 52, kabiriŋ Gambia la independent taa. Malafeŋ bundaa, a yitandi ko calendiri baa le mu, biriŋ Barrow mansakundaa ye bankoo taa. Aduŋ i ye a suutee ko hataajoo bi jee le, ka a dulaa faliŋ aniŋ ka a niŋ jamaanoo tembendi, bii jooraŋ kutoolu meŋ be keeriŋ malafeŋolu la karoo la, ka wolu sotondi NAWEC ye. Aduŋ ka a je ko, daayimaŋ, kuraŋ kuwo ye baŋ ɲiŋ bankoo kaŋ fereŋ. Honorable Fafa Sanyang, Minister of Energy, a yitandi ko ɲiŋ siɲeeri kambeŋo, contract o, waati sutuŋ ne mu, puru ɲiŋ kamma la ko, ka kuraŋ bundaa sembentuyaa, aniŋ ka road map meŋ dadaa, i ye siloo meŋ walaŋ, puru ka a je kuraŋ ye soto bankoo bee. A naata a yitandi, NAWEC i be a dadaa la ka a sayiŋ kaŋ dookuu, aniŋ ka repair, aniŋ ka maintenance. Jooraŋolu mennu ye a loŋ ko i be keeriŋ, aniŋ i be dookuwolu meŋ ke kaŋ. Puru ɲiŋ kamma la ko, malafeŋ kuwolu ŋataŋolu meŋ be bankoo daa la, wolu ye boŋ faraŋ. Managing Director meŋ be NAWEC, wo le mu NAWEC la sutiyo, Baba B. Fatajo. A fanaŋ na karoo la, a ko NAWEC niŋ a deeɲoolu, i be a je la ko, sooneyaa bee sooneyandi fereŋ, kuraŋ kuwo ŋataŋ meŋ be bankoo kaŋ ka a baŋ fereŋ, wo le ye a tinna ɲiŋ contract o siɲeta i niŋ Karpower. Aduŋ wo le ye wo kuwo timmandi, natoolu meŋ ye a soto bankoo la kuraŋ kuwo ye. Hani bii ali be lamoyi kaŋ na Star FM radio la na talaŋ saba kibaaroolu, ka a yitandi ko Alhaji Suntu Kairaba Jaabi kafoo moolu, i be a jombo la ɲiŋ February karoo tili 19, Alhaji tala jaŋ saama karoo tili 14. Wo kamma la, a yitandi ko, Honorable Alhaji, ye buuɲaatoo kili, Star FM radio kili, fo i si maabee a niŋ a alifaalu bee. A be ke la mintoo le, Bijilo la Q City Junction, niŋ i tambita turntable la doroŋ, talaŋ 5, a be dati la wo le la, meŋ lafita kuma koteŋ na, 213 3921 kiliŋ mbaa 700 7155 mbaa 283 5487. Hani bii, kibaaroolu to, a yitandi fanaŋ ko de, His Excellency President Adama Barrow, teneŋ luŋ, a ye laahidoo miŋ dii, ko a be ke la, a ye laahidoo dii, ko a be a sooneyandi la keeɲaa meŋ ye a loŋ Turkey la naafulutiyolu, mennu ye a loŋ ko, a niŋ i ye beŋo soto Istanbul, ko a be keeɲaa ke la i ye meŋ ye a loŋ ko a be sooneyaa la baake, ka i la julayaa niŋ safaaroo taamandi jaŋ, i la State News Agency, wo le ye a yitandi. Gambia bankoo, a yitandi faŋ ko de, a ko saritoolu le be laariŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko demokarasii le be looriŋ, aduŋ fanaŋ, a siloolu fanaŋ sooneyaata baake, a loodulaa fanaŋ, bankoo loodulaa benta baake, aduŋ fanaŋ, siloolu meŋ ye a landi, aniŋ Turkey la taamandiri siloolu fanaŋ benta le. A be kuma la beŋo to, meŋ ye a loŋ ko Turkey la foreign ministry, i la foreign economic and relation board, meŋ ye a loŋ i la julabaalu niŋ safaarilaalu la kafu baa, meŋ keta Istanbul, Barrow ye a yitandi ko, a ko, ŋa tara ali la ɲiŋ banku wonderful liŋ to, ɲiŋ banku ɲiŋ ma, meŋ mu Turkey ti, a ko a keta n ɲe horoma baa ti aniŋ buuɲaa ka naa ali la ɲiŋ bankoo kaŋ. A daa naata Turkey bankoo jayi baake, i la ɲiŋ banku baa meŋ ye a loŋ ko, taarikoo bankoo le mu, bankoo le meŋ ye a loŋ ko a ye cosaanoo soto fo biriŋ nuŋ fo ka naa ke bii la. Gambia de, a ko a la taarikoo sanji 22, démocratie maŋ tara ɲiŋ bankoo kaŋ. Aduŋ banku le meŋ ye a loŋ ko, ate suulata deemaari baa la Turkey bulu. A ko duŋ fanaŋ, wo ye a tinna, a ye kiloo ke i la ɲaa wo ɲaa ɲaama pour que i ye siiɲaroo ke kuu jamaa la, kambeŋ kutoolu la, Gambia niŋ Turkey teema, Barrow ye ɲiŋ yitandi. A ko Turkey de, a ko a ye Gambia faasaa le fannaa jamaa la, surtout kulintiraalu la karoo la, tourism bundaa, agriculture, aniŋ jaati kendeyaa. A ko wo mu ɲiŋ mu sila baa le ti, meŋ be ke la bankoo ye, niŋ i ye i la naafuloo dundi wo to, aniŋ i la sotofeŋo, a ko a be ke la bankoo ye yiriwaa baa le ti. A ko fula feeroolu fanaŋ be laariŋ pour que siloolu dookuu aniŋ dinkiraa koteŋolu aniŋ ka looroo ke bankoo kaŋ siniŋ soomoo. A ko duŋ a laata ko Turkey be tara la bankoolu kono le, mennu ye a loŋ i be tomboŋ na pour que i la naafuloo dundi ɲiŋ bankoo kaŋ, aniŋ niŋ i ye dookuu ɲooyaa ke, meŋ si ɲiŋ bankoo samba ɲaato, President Barrow ye a fo Turkey bankoo alifaalu ye. Hani bii Turkey la Deputy Minister of Economy, i ka a fo a ye Fatih Metin, wo fanaŋ naata a yitandi ko, i ye beŋ kummaa baa soto, ɲiŋ banku fuloolu alifaalu ye beŋ meŋ soto, pour ɲiŋ kamma la ka a bambandi hadamayaa aniŋ julayaa ɲiŋ banku fuloolu teema. Hani bii kibaaroolu to, i ye a yitandi fanaŋ ko de, poliisoolu ko i ye kisikisiroo dati le. Tumoo meŋ na i ye kewo doo furewo tara, wo baakoo te la wo ɲaama fayi suntukuŋ to. A ko poliisoolu la kumalaa, a yitandi ko de, i ye wo tara nuŋ kunuŋ ne, Kotu Kuare. Ko i ye a tara Kotu Kuare le. Bari a la saayaa ɲaa, ka a do a ye tili dantaŋ ke jee le de, janniŋ i be a je la. Meŋ ye a je wo le ye a kuwo report poliisoolu yaa. Poliisoolu ɲiŋ tembeŋ, i ko i ka a kuwo wisite kaŋ ne, a la saayaa keta ɲaadii le jee. Niŋ wo bota jee, kibaaroolu to, i ye a yitandi fanaŋ ko de, kibaaroolu to, hani bii, February karoo tili 13, Broadcasters Association of the Gambia, wo le kafuta duniyaa ma, ka juurali ke duniyaa la radio luŋ la. A mu sila le ti meŋ ka yitandiri ke kummaayaa meŋ be rajoo la, aniŋ ka kilimandi, meŋ ye a loŋ ko a be falindiroo naati la, meŋ be ke kuŋ na jamaa to, aniŋ ka moolu sondi ɲoo kaŋ, aniŋ ka moolu fanaŋ ke noo kiliŋ ti. Ɲinaŋ taa duŋ radio and sports, wo le mu radio la semboo wara le ɲaamiŋ, jooraŋ baa le mu rajoo ti, meŋ ye a loŋ ko a ka kumoolu janjandi, balaboo ɲootoo la karoo la fanaŋ. Aduŋ hani bii, a be looriŋ meŋ kaŋ, wo le mu ka buuɲaa kuwolu, aniŋ mennu ye nafaa soto balaboo ɲootoo to, ka wolu kilimandi taariŋ duniyaa kono. A ye a yitandi ko World Radio Day, 2012 le ye a londi, UNESCO la bankoolu mennu be UNESCO, United Nations na buloo meŋ ka aadoolu deemaa aniŋ londi lukariŋolu, wolu le ye a dadaa, aduŋ United Nations na bembaa meŋ ye a ke 2013, wo le ye a luŋ kerekere, ka a ke duniyaa la rajoo la luŋ ti. Hani bii, wo kamma la Broadcasters Association of Gambia, i ka a fo a ye BAG, wo fanaŋ mu niitiyolu ti, aduŋ i ye semboo dii itolu le la, aniŋ ka a taamandi, wo le mu private radiolu mennu be bankoo kaŋ, aniŋ independent broadcasting kafoolu, aniŋ wolu le denta ka ɲiŋ kafoo londi, pour ka a la kuwolu kilimandi, aniŋ ka a ɲiiɲandi fanaŋ. Hani bii, baadiŋolu, ali be lamoyi kaŋ talaŋ saba kibaaroolu la, meŋ ka bo naŋ ali ye Star FM radio to, 96.6, niŋ fanaŋ Kaira FM radio, meŋ be Kuloro, Community Radio, meŋ be Fuladu Brikama Central River Region, ka taa Sky Power FM radio, meŋ be Angleterre, aniŋ Soma Community Radio, meŋ be LRR. Hani bii kibaaroolu to, suwaaroolu mennu be Jarra Barrow Kunda, ɲiŋ sibiti tambilaa wolu le la mawuludoo kembaa, i la gamoo baake aniŋ duwaa Barrow Kunda jee. A beŋ saŋ wo saŋ i ka a kidimandi, a daa taarikoo kuu le mu meŋ ye a loŋ ko, i ka kiilaa Muhammad baa, sallallahu taala alayhi wa sallam, i ka wolu la mankutoolu fo, aniŋ a la baaroolu, aniŋ moolu si yaaka noo a la ɲaameŋ. Ɲinaŋ gamoo, jamaa ko, ate le warata gamoolu bee ti, biriŋ suwaaroolu ye gamoo dati Jarra Barrow Kunda. Kawandoolu keta jee, ka bo biriŋ suutoo teema la, fo talaŋ 11 waatoo la. Daameŋ ye a loŋ ko i ye Alkuraanoo karaŋ siiɲaa 7, suwaaroolu naata i la Alfaatiha worowuloo karaŋ, aniŋ duwaa. A ye a yitandi fanaŋ ko de, puru jamaa meŋ bee maabeeta jee, fo Ala si i neemandi, Ala si yiriwaa ke i ye, Ala si i tanka, a ye i kantandi waatoo bee la. Hani bii, wo kawandoolu fanaŋ, a bee niŋ suukuwolu le taata ɲoo la, wolu kono Abubakar Jaata, Casamance, wo fanaŋ lankenemata jee baake. Meŋ ye a beŋ sirantiyaa, wo le mu Jereba Omar Jayte ti, suwaaroolu barindimmaa. A daa be kuma la tumoo meŋ na, ate puru ka wo beŋ, diina beŋ baa daayele, Alhaji Abdullahi Tiidandiŋ Suwaare, a kumata loo jamfariŋ ke, daajikoo kendoolu, aniŋ taamanseeri kendoolu meŋ ye a loŋ ko Rasuulu ye i tu jaŋ. A ko de, gamoo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko, lonnaa jamaa ye a ɲiiɲandi, aduŋ i ye a keekundi fanaŋ, aduŋ a ka moolu karandi fanaŋ daajikoolu le la, aniŋ ka i yaaka kiilaa baa Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Muhammad Khalifa Suwaare, a fanaŋ kawandita jee, meŋ ye a loŋ ko wo le mu lannayaa ti, aniŋ tiliŋo, ate kacaata wo la baake. A daa ye ɲiŋ yitandi ko hakoo, a ko kuu le mu meŋ ye a loŋ ko lisilaamoo maŋ soŋ a la. Aduŋ hakoo ka meŋ saabu, a naata wo taamanseeroolu faŋ dii, ate wo diina beŋo to jee. A ye a yitandi faŋ ko de, Alhaji Muhammad Khalifa Suwaare, a ye misilimoolu kili, ko i si Ala ɲaasilaŋo muta, i ye bula Alkuraanoo niŋ hadiisoo ye meŋ fo. Kumalaa jamaalu diyaamuta jee, wolu kono Imam Omar Dabo Kotu, aniŋ Imam Malan Dabo, aniŋ lonnaa jamaa. Powerful delegation, wo le mu alfaa baalu fanaŋ ye a loŋ ko, wolu fanaŋ bota diina buŋ kafoo to, mennu ye a loŋ ko, wolu le mu majalis, mba, Rawdatul Majalis, i la alfaalu, wolu maabeeta nuŋ jee, puru ka a yitandi, kafoo meŋ loota, puru ka majalis buŋolu bee la kuwo sondi ɲoo kaŋ. Aduŋ wolu kono, Alhaji Hamad Silla Sukuta aniŋ Sheikh Abubakar Jaabi, Brikama Kabiro Samura, London Kona Abubakar Jayte, Tanje aniŋ Alhaji Moro Silla, Brikama Welingara Lamin Layi Silla, Faji Kunda aniŋ Lamin Mar, New Yundum, aduŋ bee alfaa saba, mennu ye a loŋ i bota wo kafoo to, wolu fanaŋ diyaamuta, ka a yitandi ko ɲiŋ kafoo loota, puru ka diinoo moolu bee sondi ɲoo kaŋ, aniŋ ka fahamuroo warandi lisilaamoo la kuwo to, aniŋ ka a lankenemandi, moo foloolu ye katoolu meŋ ke, ka diinoo barakandi aniŋ ka diinoo londi. Ate wo beŋo to, i naata fanaŋ jayiroo dii halifoolu la, mennu ye a loŋ ko i be bankoo kaŋ taariŋ. President Adama Barrow, a fanaŋ ye powerful delegation alfaa baalu wulindi, mennu taata maabee ɲiŋ dinkiraa to, a daa ye bulufeŋ dii i la fanaŋ, suwaaroolu la gamoo meŋ keta Barrow Kunda. Wolu kono meŋ ye i ɲaatonkayaa, wo le mu Imam Abubakar Ture ti, aniŋ Bamba Mass, aniŋ bankoo la minister meŋ marata malafeŋolu la, Honorable Fafa Sanyang. Imam Abubakar Ture, a be diyaamu la tumoo meŋ na President Barrow neŋo la, a ko itolu maabeeta President la kiilaariyaa toolu la puru ka naa jee. A ye jayiroo dii suwaaroolu la aniŋ majalis buŋolu bee bankoo kaŋ, i ye lafaaroo meŋ ke, aniŋ i ye katakuwo meŋ ke, aniŋ i ye duwaa meŋ ke, puru bankoo la tenkuŋ niŋ sumuyaa. President Adama Barrow, a ye a la jikoo kuteyandi koteke, aniŋ lannayaa, majalis buŋo bee la, aniŋ jaahaa bee, Gambia aniŋ Gambia banta la. A ye a yitandi faŋ ko de, duwaa aniŋ ka Alkuraanoo karaŋ, a ko ɲiŋ ne mu fondement ti, meŋ ye a tinna, kayiroo niŋ tenkuŋo be sabatiriŋ Gambia jaŋ. Wo kamma la a ye kiloo ke, ko i si tenteŋ wo Alkuraani karaŋ niŋ duwaa la, bayiri Gambia la fondoo be looriŋ, aduŋ a la sinkiroo mu wo le ti. A ye a yitandi ko mansakundaa be buuɲaa la, i be horoma la, aduŋ i be i la yaa dii la i la, majalis buŋo bee, mennu be bankoo kaŋ, aduŋ i ye a suutee, aduŋ i ye a horoma fanaŋ, i ye katakuwolu meŋ ke jee. Imam Alhaji Abubakar Ture, a ye a yitandi ko de, ɲiŋ majalis buŋolu bee, itolu le mu niŋ kumu kankaraŋ baa ti, meŋ be wankariŋ bankoo kunna, meŋ ye a loŋ ko, wo le ye a tinna kayiroo niŋ sumuyaa be tenkuŋ, sumuyaa be ɲiŋ bankoo kaŋ. A ye ɲiŋ yitandi ko President Adama Barrow, ate de, a ye wo buŋo bee buuɲaa le. Aduŋ a ko i ye duwaa lafaa, puru ɲiŋ kamma la ko, a buloo ŋaaba kuu wo kuu kamma, bankoo la ɲaatotaa niŋ yiriwaa to, fo Ala si wo sooneeyandi. Aduŋ fanaŋ Bamba Mass, ate mu Jarra Barrow kundaa diŋ ne ti. Fanaŋ kafuta alifaalu ma, mennu naata ye jaaroo ke baake Gambiyankoolu la, i ye katakuwo meŋ ke, ka bankoo fintindi detoo kono. A ko de, ate ye kuu wo kuu soto, a sotota moolu la faasaaroolu la, aniŋ duwaa. Honorable Fafa Sanyang, Minister of Energy and Petroleum Affairs, a be kuma la ate suwaaroolu la wo gamoo to Jarra Barrow kundaa. A ko de, ɲiŋ sanji 10, siyaata sanji 10 ti, ate ka maabee ɲiŋ gamoo to, a ko a maŋ ke luntandi jee. A ye a yitandi ko Barrow mansakundaa de, bii le faŋ a be sulariŋ duwaa la, bankoo alifaalu bulu, aniŋ bankoo lonnaalu bulu, aniŋ majilisi buŋolu bee bulu. A ko de, foloo foloo, i ye jawoolu loŋ ne, i ye i suutee le. A ko bari saayiŋ, i si duwaa, jawoolu meŋ be i fee mansakundaa kono, i maŋ lafi bankoo la kayiroo la, fo Ala si i waaɲaari, fo Ala si i tenkereŋ, fo Ala si i bulandi dooyaa kono. A fanaŋ ye wo daani majilisi buŋ bee bulu, Gambiya aniŋ Gambiya banta la. Wo kamma la kiloo ke fanaŋ, a ko i si tente i la duwaa fee mansakundaa ye, fo a si taa ɲaato. A ye a yitandi ko President Barrow de, a ko moo kendoo le mu a ti, moo le meŋ ye a loŋ ko a mu famma jiilaa baa, moo tilindiŋ baa, meŋ ye a loŋ ko bankoo kanoo doroŋ ne be a sondomoo to, a si bankoo samba ɲaa wo ɲaa ɲaama santo, wo le mu a natoo ti. A ye a yitandi faŋ ko, a ko niŋ i sutiyaata President Barrow la, i sutiyaata a la faŋ faŋ, i be a je la ko, i be a kanu la a la daajikoolu la, i be a kanu la a la tiliŋolu la, i be a kanu la a la horomoolu la. Alifaalu mennu ye a loŋ ko, diŋolu bee keebaa maa, Alhaji Seku Majay Suwareh, kalifoo too la, feŋ mu halifoo ti Alhaji Fansumana Suwareh, a ye jaaroo ke baake President Adama Barrow la mansakundaa la, i la suutewo aniŋ i ye buuɲaa meŋ dii diina dunkewolu la, aniŋ jaahaa bee. A ko de, faama, i nene maŋ ɲiŋ siifaa je, ɲiŋ buuɲaa meŋ ye a loŋ ko i ye a soto teŋ. A ko i be tenteŋ na wo duwaa fee le, puru ɲiŋ kamma la ko, President Barrow, Ala si a kanta, a ye a tankandi. A ko niŋ president kantata, a tankata, a ko bankoo bee tankata le. Alhaji Seku Majay Suwareh ye a fo. Hani bii a ye jaaroo ke baake Barrow mansakundaa la, i be katakuwo meŋ ke kaŋ ka bankoo samba ɲaato. Aduŋ fanaŋ a ye faasaaroo meŋ dii majilisi buŋolu la bankoo kaŋ taariŋ. A ko de, a ko i si hakkili tu ɲiŋ majilisi buŋolu to. Bari moo wuli jamaa, dindiŋolu wolu le be karaŋ na i bulu, aduŋ i ye maakoyiroo kaniŋ ne. Alhaji Seku Majay Suwareh, a ko sanji 22, i nene maŋ ɲiŋ buuɲaa soto, i ye meŋ soto ɲiŋ siloo, aduŋ a ko ɲiŋ bee sunta Barrow la hiinoolu la, aniŋ Barrow la lafoo lisilaamoo la. A ko wo kamma la, i be i la tentoo niŋ duwaa futandi la a ma, aniŋ a la mansakundaa bee. Deputy kalifoo Alhaji Muktar Suwareh fanaŋ be kuma la tumoo meŋ na ka beŋ daataŋo aniŋ duwaa la, a ye misilimoolu bee kili, a ko i si Ala ɲaasilaŋo muta baake, diinoo ye meŋ fo i ye loo a kaŋ. A ye ɲiŋ yitandi ko misilimoo de, Ala ɲaasilaŋ, a ko wo le kummaayaata kuwo bee ti. Bayiri a ko kaburoo te a baayi la, aduŋ i baarata kuu wo kuu la, a ko i be wo tara la i ɲaato le de. A ko i ye a kendemaa ke baŋ, mbaa i ye a jawumaa ke, Ala be i joo la i la baaroolu la de. Wo kamma la a duwaata bee, mennu ye a loŋ ko i naata maabee suwaaroolu la gamoo to, Barrow kundaa jee, fo Allahu taala si neemoo jamaa jindi i ye. Ate gamoo, suwaaroolu la gamoo, moo wuli jamaa, wolu le maabeeta, mennu bota Gambia, Senegal, surtout Dakaru, ka taa Casamance, Guinée Bissau, Guinée Conakry, ka taa Mali, aniŋ diaspora. Gamoo meŋ ye a siirantiyaa, wo le mu i barindimmaa Jereba Omar Jaiteh ti. Meŋ Dairatul Buseri Jai faŋ a ye tentu, i fanaŋ ye lafaaroo meŋ ke, aniŋ katakuwo meŋ ke, ɲiŋ gamoo la karoo la. Tanta baa meŋ ye a loŋ ko i ye a wanka jee, i ye a bee ɲiiɲandi, lampoolu la mennu ye a loŋ ko a kulooroo siifaa bee be ɲeliɲeli la. Aduŋ meŋ siyaata siiraŋolu wuli jamaa ti, i la moolu le fanaŋ ye wo dii puru moolu la siidulaa kuwolu kamma la, a bee naata sooneeyaa wo le ɲaama. Ala maŋ kende maabee la jaarata a la. Ne be United Democratic Party, wo le mu UDP ti, ali ye a moyi le, rally baa meŋ ke Brikama, ɲiŋ sibiti tambilaa, daameŋ ye a loŋ ko moo wuli jamaa, wolu le maabeeta jee, meŋ ye a loŋ ko partiyo la Secretary General, a daariŋ partiyo la ɲaatonkoo ti, Lawyer Ousainou Darboe, a ye kuma barakamaa jamaa fo jee, aniŋ kuma ɲimmaa jamaa, puru bankoo ye ke kiliŋ ti, ka taa ɲaato, aniŋ bankoo ye dookuu. Hani bii, wo United Democratic Party ye paneloo soto, mennu ye a loŋ ko wolu le be moolu tomboŋ na, candidateolu, puru mennu be siirantiyaa ɲiniŋ na, mbaa meeyoyaa ɲiniŋ na bankoo bee, niŋ a maŋ ke Banjul ti, saayiŋ i ye wo taalu sawundi le, fo February karoo tili 17, Standard newspaper ye a safee. A ye a yitandi ko de, a sawundiroo fanaŋ, i ye koleyaa kuwo doolu le soto, Pour tombondiroo meŋ ye a loŋ ko i ɲanta ke la KMC area. Wo ɲaa wo ɲaa, North Bank, a ye a yitandi ko mennu loota, i ye wolu fanaŋ saayiŋ, i ye i tembendi le, naani le be wo to saayiŋ. Landing Bojang, meŋ be Lower Niumi, Jonkunda Barrow, meŋ be Lower Badibu, aniŋ Momodou Mar, meŋ be Jokadu, aniŋ Yaya Sanyang, Lower Badibu, ɲinnu le be saayiŋ niŋ komu chairman ye a ɲiniŋ kaŋ North Bank la karoo la. Regional chairman Karamo Jadama, a ye a yitandi ko primaries, i be wo ke la ɲiŋ na la, a ko moo 20 elected delegates, wo le be bo la constituency wo constituency, wo le mu karte fayi bankoolu meŋ bee be jee, moo 20 ne be tomboŋ na wolu to. Wolu le be beŋ na talaŋ 11 somondaa sibiti luŋ, February karoo tili 17, ka i la kartoo fayi, ɲiŋ moo naanoo, i lafita jumaa le ye ke siirantiyo ti Kerewan Area Council. Aniŋ bii bankoo la ministry kundaa meŋ marata kibaaroolu la, aniŋ futa, aniŋ kibaari bundaalu. Wo le be, meŋ ye a loŋ ko moolu meeta kacaa la baake, aduŋ moolu be suulariŋ baake, ka luwaalu faliŋ, i ka a fo meŋ media laws reform, wo le mu, i be ɲanta kibaari bundaalu la luwaalu meŋ faliŋ na. Information Minister Demba Ali Jawo ye a fo wo beŋ to ɲiŋ lookuŋ tambilaa, Standard newspaper ye a safee. Ko mansakundaa a ye laahidoo miŋ dii ka a yinka aniŋ ka i buruka. Luwaa kuruŋolu meŋ ye a loŋ ko i ye dadaa luwaa, kibaari bundaalu kamma, meŋ ye a tinna hadamadiŋolu la ɲantoo fanaŋ tiɲaa le. Ko i be i bee yelemandi la le, i be i yinka la, aduŋ i be i buruka la bankoo la luwaa to. A be kuma la tumoo meŋ na, ko moolu ye i faŋ soto, i ye i faŋ foonoo, aniŋ kibaari bundaalu fanaŋ ye siyaa bankoo kaŋ. Minister Demba Ali Jawo, a ko consultant adviser, wo le mu moo meŋ ye a loŋ ko a be yaamaroo ke la aniŋ be kacandi la, i ye wo taa le fo a pareeta, pour que yinkari ke luwaa wo luwaa meŋ ye a loŋ ko a ye ŋataŋ naati kibaari dookuulaalu ye, ka wolu jiibee. Ɲiŋ bee fanaŋ pour que a je ko ka luwaa dadaa meŋ niŋ duniyaa la saratoolu taata, meŋ mu duniyaa la e-media luwaalu ti. Minister sonta ɲiŋ na kuwo de, a ko tuma, a ko a be naafariŋ doolu fee le. A ko bari i la ŋaniyoo mu meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ka a bee taama a ɲaama, aniŋ fanaŋ i ye moo 30 londi, meŋ i ka a fo Media Review Committee, pour que a bee jiibee dookuwo meŋ ye a loŋ ko i be a taamandi la. A ye laahidoo dii de, ko mansakundaa be tenteŋ na, ka a la wakiiloo lafaa baake, pour kibaari bundaalu bee ye tara i faŋ bulu, moo bee ye tara i la liberty to Gambia jaŋ, pour i fanaŋ si i la fooroo ke noo mansakundaa la kuwolu to, kibaari bundaalu aniŋ jamaa kafoolu, a ko wolu le be tambi la kuwo ɲaato pour que ɲiŋ kuwolu faliŋ. Hani bii, Gambia la ambassador, High Commissioner, wo le ye a la seedeyaari kayitoolu dii Queen Elizabeth la baabaa. Ministry of Foreign Affairs, International Cooperation, Gambians Abroad sewota ka Gambia jamaa bee kalamutandi n na High Commissioner kutoo meŋ taata siiɲi Angleterre bankoo kaŋ, wo le mu Francis Brent ti. Jumaluŋ, February karoo tili 9, a ye a la seedeyaari kayitoolu dii, aniŋ fanaŋ ka kayitoo dii fanaŋ, meŋ ye a loŋ ko a ye n na ambassador doo meŋ be jee nuŋ, ka a murundi naŋ, a ye wo letaroolu dii Her Majesty la, Queen Elizabeth II, wo le mu baabaa musu mansoo ti, beŋo to, meŋ ye a loŋ ko a keta Buckingham Palace, London saatewo to. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ, Gambia ye a la bandeeroo wulindi Commonwealth bankoo la kafu baa to London, tumoo meŋ na i ye sonta, Commonwealth bankoolu bee d'accordta ka Gambia taa muru, ka a murundi koteke kafoo to, meŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh le ye Gambia bondi a kuŋ kiliŋ, ate le ye Gambia bondi Commonwealth. Bari Gambiyankoolu maŋ a kanu, aduŋ i maŋ lafi a la, aduŋ Gambiyankoolu maŋ bo Commonwealth. Bari a la fooroo kaŋ, wo ye a tinna i ye Gambia too la bandeeroo jindi. Bari i ye Gambia la bandeeroo wulindi le saayiŋ Commonwealth. N be Commonwealth bankoolu teema le. Buuɲaa niŋ horomoo meŋ ye a loŋ ko bankoolu ka a soto Commonwealth, Gambia sayita a to le. A bee dookuwo keta fanaŋ Lawyer Ousainou Darboe, bankoo la foreign minister, wo le ye wo muraadoo taamandi. Fo wo bee benta a bulata miraŋ kono, n be temboo meŋ to. Dipitee buŋ fanaŋ naata soŋ a la, ka a yitandi ko Gambia ye muru Commonwealth, bayiri a bankoo moolu ye wo le kanu biriŋ, a maŋ diyaa bankoo moolu ye ka n too fo ka a fo ko n bota Commonwealth le. Saayiŋ Sina naata kankulaarolu to.